Ašta Mercedes. Silvio, sotar či skavel? Aha. Jo. Žal, jo. Jo, phralale, te birina kathe te aven pe kado. Mišto sas te avel, phralale, ke pahuvdem xanci. Jertin mange ke či la mange o live šindžol kana keren le likes. Manglemas, phralale, akana te aven ke zumadem te pahuvav pe kaver kamera te džav. Mangav tume te jertin mange, muro phral, ke o connection či džal mišto kana keren le manuš butivar like, šindžol mange o connection. Manglemas tume te žutin ma, ai me rudži ma ka del o žuvindo, ka del o svinto, ke bari vorba katar o Del sas ma. Ando anav le Jesusosko, luvudis Jesus čo anav, barearas Jesus čo anav, dav tut, Devla Raja, sa e gloria, o barimo. Mangav, Devla, sa l džene kaj si akana upre, ai kon maj avela, te avel svincome tutar, te avel žutime tutar, ai čo Svinto Duho te lašares, muro Del, kadea buči, te des ame čo jertimo ai či mila, te ašunen le manuška či svinto vorba, muro Del, ando anav le Jesusosko. No gindi ma ke pe kakos te inkrel, ašilem ka divano e khangeri ando Efesus. O Jesus del duma direkt kodola khangereasa, ai le pastorosa, ma pastoro sas ek vremea kaj či maj ašunelas. Či džanav sostar, ke l pastorea kana či maj ašunen direkto von, te šaj den la khangerea, vorke ande lumnea train, vorke desa bizile ande buči le Devleski, ai bisterdžon te ašunen ka Del. Kadea ta o Del del duma akana ka ek maj phuro khangereako, ka Džan, ka Johanes, ai mothol leske, sostar, ke o Johanes kodo džes ando Duho lo, ai ferdi manuš kaj si ando Duho, vušoro lenge klir te ašunen ka glaso le Devlesko. O Johanes nas varekon, o Johanes sas o overseer, kaj lel sama kata kodola khangerea, ai maj purano manuš ando Del, ai del o Jesus leste o message, te tradel les vo ka pastoro. Ke o Jesus či nakhel le pastoron, o Jesus kana kamel vareso te phenel la khangereake, o Jesus kana kamel te korektil la khangerea, del duma maj anglal le pastorosa, le servitoronsa. Ai kodo san tu, kodo san tu, ke tu san e čergaj ande le Jesusosko vas. Kodola si le servitorea. Le čergaja kaj strefean ando tunjariko, ai den le manušen direction. Kodo si le servitorea. Ai mothol ta kadea. Džanav či buči. Če šukar vorba phenel o Jesus. O Jesus džanel če fealo buči tu keres. Hai kadalasa kamel te del le komplimento. Či del duma negativ, numa phenel džanav či buči. Če bari vorba te phenel o Del ke vo preznail či buči so godi tu keres. Avela ke keres cini buči, var bari buči. O Jesus preznail la. Ke kaj mothol ke l servitorea si čergaja ande lesko vas, kamav te phenav tumenge so si o natürlich še čergaja. Ande natura le čergajengi, naj sako čergaj jekh fealo. Sako čergaj diferentil pe ande pesko strefeaimo. Si čergaja kaj strefean ando buhlimo, si čergaja kaj strefean po lunžimo, si čergaja kaj strefean maj but, e si čergaja kaj strefean maj ciga. Sako čergaj diferentil pe ando strefeaimo. E čergaj kaj strefeal maj zor kaj phabol, maj fugo phabol laki jag, aj ande jekh džes voj maj fugo stebilal. E čergaj kaj phabol kontinuierlich, poloko, amborim naj lako strefeaimo kadea de buhlo, numa lungo lo, pe maj but vremea. Ke či phabarel peski jag kadea de fugo. Si čergaja maj bare, si čergaja maj cine, si čergaja kaj džan maj zor, si čergaja kaj phiren maj lokes. Sako čergaj si diferento jekh avreatar. Haj če šukar si, kana o Jesus džanel či buči, ve bari, aj ve cini. Phenel, džanav e buči kaj keres. E komplimento da le pastoros, aj vi la khangerea. Aj mothol ta kadea. Džanav vi o čino kaj has. Džanes tu ke o Jesus džanel sa kodata kana čino les pe tute, ai gindis ke či dikhen le manuš, ai či dikhle e kangeri, ai či line sam al kaver pastorea, o Yesus kai phirel maškar le kangerea, phenel phiravel pe maškar le kangerea, o Yesus žanel čo čino, o Yesus žanel čo pharimo. Ai phenel ta kadia, žanav vi či ravda. Ai žanav ke či rivdis le nasules. Kes? Kate pale del lese komplimento baro. Žanav či ravda, phenel, lavrameasa keres buči, ai phenel, či rivdis o nasulimo. Kes but žene kai phenen, kamimo trubul te avel ame, trubul tolerant te avas. Katka motol či rivdis le nasules, či rivdis o nasulimo, či rivdis o hohaimo, či rivdis kodola buča. O manušo čačo trubul te avel les kamimo devlukana ando ilo. Yek andal mai bare buča si kodola, hai le mai langlune, o kamimo le Devlesko. Numa o kamimo le Devlesko nai avea te koharel le manušen angla nasul, ke katka phenel tu či rivdis o nasul, tu či rivdis o hohaimo, o athaimo, kes? Kodo del les komplimento yekhe pastoros. O pastoro kai koharel le yakha ando kamimo baro, či luvudil les o Yesus. O Yesus luvudil le pastoron kai si le kamimo, ai si le yakha puterde ke či rivdin, či meken te del o dušmano andi kangeri andre. Sar del andre, džinadiam ando 1 Timotios 4:1, dilarimasa, hohaimasa, buntosa dilarel manušen, ai hohamne sičarimansa. Katka phenel či rivdis le dušmanos. Ai phenel vi egzaminisardan le, pamešće manuš del duma, pamešće servitoria del duma. Testuisardan le, prifuisardan le, zumadan le, thodan le ando zumaimo. Hai diklan, ašav ta laxanci varenger lančal. Phenel, thodan le ando testo, ke von phende korko pa peste ke le apostoluria le, ke ando ministerio le, ke ando sičarimo le, ke apostoluria le, ke makle le, ke profeturia le. Hai tu egzaminisardan le, hai diklan ke von hohaven. Če buči kerelas kodia kangeri. Mai seren so phendem, e kangeri ando Efesus, so late nakhelas, nakhelas kasal kangeria le rigatar. Hai so voi delas stop, vi el kaver kangeria dena stop, ke desa preznaime kangeri sas, pala i buči kon kerda ande kodia kangeri. O Paulus kerda buči ande kodia kangeri, o Timotius kerda buči ande kodia kangeri, o Johannes kerda buči ande kodia kangeri. Aide pala kodo, o 1 Timotios lil, a o duito ramome si ka pastoro kodola kangeriako. Yek kotor ando Akto ramome si kodola kangeriake. Le pervo pastor meeting kai kerelas o Paulus sas kodola kangeriasa, kodole rašanca, kodole pastoronca. Hai vi katka o Yesus ramol ka kodia kangeri. Hai vi o yek lil ando Efesa o lil, pale ramome lo ka kodia kangeri, no pala i but buči kai sas pe lende, pala but buči kai kerda o Svinto Duho ande kodia kangeri, kodia kangeri sas yek musura varikai, ke sa le manuš pe kodia vremea musa sas te žan ando Efesus, te konformil o Del pa lende, ke le ando ministerio. Phenav tumenge akana sostar. Ke ando lil kata Efesus 4:11, kote ramol pal pandž ministeruria. Ando šovto, ando Efesa šovto kapitlo, ramol pal calea le ketanicka le spirituel. Ka Timotius, o yekto hai duito, ramol sa pal pastorea, sar thol pe pastoron, sar del pe rigate pastoron, kas voia te mekes ando servimo, kas nai voia, sa i kriteria le pastorongi. Ando pervo hai duito Timotius ramol save si le doktrini le hohamne, save si le čače, savi trubul te mekel pe angle, ai savi nai avea te mekel pe andre. Baro experience sas kodola kangerea, a kodole pastoron kai kote servinas, ke l manuš le rigatar le pastoron ni lende avenas, te nakhen lendar, te šavel pečetime lengo ministry. Anda kodo penel vreamasa keres buchi, si tu bari gavda, dav tu komplimento. Si tu bari gavda ke tu nasul chi givdis. Si tu bari gavda ke janes te thos testurea, te egzaminis kon chaches si katar o Del, ai kon nich. Sostar? Te na del andre athaimo kata dushmano, ke o dushmano athaimasa, leske duhurea chore keren te athaven manushen, te dilaren, andai ordina te ankalaven manushen avri, andai ordina te ankalaven avri andal ministerurea. Ai vi doktrina hohamni, pachardi, vuluime, shukar, andre hohamni te nakhel andel khangerea. Kacha khangeri kasavi de zurali sasta chi birilas kote te nakhel kasavendar jeli avri, ramol von penenas ke le ando ministero but jene, penenas ke pastorea le, var sicharitorea le, var apostolurea le, ma tu ankaladean avri ke von hohaven. Dikh che troma sas kodole manushen te arakhen kon si o chacho ministero, ai te jutin les te meken te jal andre. Ma bari troma trubul manushes te avel, te aliarel vi kon nai ando ministero, na te mudaren le, na te shunen le, ma te thon le pe aver than, so si lengo, ai te len le pa than kai von korkoro thon pe. Che troma si kasave pastoros. Chaches penav tumenge, bari troma trubul te avel, anda kodo Yesus del les baro komplimento. Mishto keres kado, penel. Lashi jelas kai keres. Plachal ma so keres. Phirava ma krugom kata chi khangeri, hai dikhav so keres, hai mishto keres. Hai penel, bari gavda si tu, ai vi les pharimo pe tute, pala muro anav, ai chi kovlos, ek zurali khangeri sas. Numa boldel pe patrin, boldel pe bokolin te penas romanes, ai motol, numa yek jelas si ma kontra pe tu. O Yesus si chacho, phralale. Hai luvudisarda le ande sa so kerde mishto, da le komplimento. Ma pe yek buchi penel, zurali khangeri san. Zuralo pastoro san, zuralo servitoro san. Ma si ma yek jela kontra pe tu. Mekes tu durios kata cho pervo kamimo mansa. Mekes tu kata pervo kamimo. Dikh katar pelean tele. Dikhes? Dikhlean tu ke si cher gaia kai penem, ando diferento strefean, ando diferento phiren, ando diferento barimole, ma si cher gaia kai beshen po cheri, ai si vi shtean shnupn cher gaia kai peren tele. Ai kate penel, so shai peravel yekha cher gaia, so shai peravel yekhe pastoros tele. Yek andal bucha si, kana bistren o kamimo, e pasiona, e Leidenschaft, o traio le Kristosa. Aliarden akana sostar musa sas pa kaver apostolo te del lensa duma o Yesus. Ke kodo pastori, ke kadia de zuralo sas ando sicharimo, zuralo sas ande doktrina, zuralo sas te prinjarel le ministerurea, zuralo sas te na mekel le dushmanos andre. Sa kodola aktivite kai kerelas, sa kodola aktivizmo kai kerelas o zuralo, o lasho, chacho kai luvudisarda les o Del, hasarda varekai e personal komunikaciona le Yesusosa. Ke hasarda, shudrila, mortsosalo ande leste o kamimo karing o Yesus. Ma nas les personal relationship, anda kodo chi mai ashunelas. Uni pastoruria chi ashunen, ke ande lumnia train, ai nai ando duho, a uni pastoruria chi ashunen, de busy kai le, ma nai le vreamea rugimaski, ma nai le vreamea te ginaven peske vorba le Devleski, ai nai le vreamea te train von le Kristosa. Hai koda dosharda les, hai penda, kiin tu, am bolde palpale. Ages penel o Del tuke, phrala, tuke servitorona, tuke pastorona. Am borimaves pe kado channel, ke gindis ke si te lav manushen angla ma, ai si te rimov pastoron, manushen, romen, kon chi kerel chores. O Del chi trada ma pala koda jela, phralale, o Del trada ma te penav o chachimo. Univar anklel le manusheski dosh avri, var lel pe peste o manush peski dosh, ai kodo si pala e vorba le Devleski. Numa me chi kerav kodo anda koda buchi, me kerav kodo te penav so penel mange o Del. A o Del penel mange te aresel tute kada vorba, servitorona, pastorona. Andel jeli kai luvudisarda les, ai da les komplimenturia o Yesus, Mangav ando anav le Iesusosko vi tu te zureavos, hai te les troma. Te na mekes o nasul te del ande khangeri. Ke tu san ek guard, tu san ek watchman, tu san ek Wachmann, tu san kuko kai beshes ando vudar te les sama so del ande khangeri andre. Tu trubul te avel tu kaichi experience, te aliares pe savo than kon si. Kaichi aliarimo trubul te avel tu katar o Del, te janes tu andel panj ministerurea, tu trubul kaichi wisdom, Weisheit, godji Devleski te avel, te aliares kon korko akharel pe ando ministero, ke nai avea te primis, nai avea te mekes, nai avea te putres e khangeri. Tu trubul te avel tu sar shai examinis. E Biblia mothol, na tãrgearen le Sfântone Duhos, na rimon e profetsia, numa testuinsa, examininsa, a o lasho inker. Trubul te avel tu kasavo wisdom, katar o Del o juvindo, katar o Sfânto Duho, kasavi godji trubul te avel tu duhoski, ke tu kai san pastoro khangereako, trubul te aliares kon si ando ministero chaches katar o Del akhardo, hai kon univar korko akharel pe andel ministerurea. Ke trubul te les sama akana, ke o dushmano si les duhurea chore, kai keren doktrini, hai kai keren o dilarimo. Ai von chi birin te den andre ande khangeri. Ke nai slobodo te del o dushmano andre ande khangeri kote kai si o Del mashkaral. Numa o dushmano nakhel pal manush andel khangerea. Pa save manush? Manush kai korko thon pe andel ministerurea, manush kai chi janen vorta e Biblia hai zumaven te sicharen. Von ande pesko chacho ilo amborim, ande pesko glatitsko pachamo, chi janen ke trubul le manushesko da te avel. Numa e khangerea ando Efesus janelas. Ke e khangerea ando Efesus, lako pastoro sas o Timoteo, a o Paulus sas kai puterdea kodea khangeri, a o Johannes kai lelas latar sama, ramome si yek lil. O pervo Timotios lil, kapitel 3, mothol ke o pastoro trubul te janel te sicharel. Te avel manush godjaver, te avel manush pachivalo, te avel manush kai lel kata pesko kher sama, te gardil les, te vachil les, te vahuil les. Ai vi kata kher le Devlesko trubul te vachil, ai te vahuil. Te na grebil pe te thol manushen andre ande buchi, sa kadala djeli, kado sicharimo, sas ande khangerea ando Efesus. Anda kodo luvudil la o Yesus. Anda kodo mangel o Yesus te luvudil vi tut. Hai te les troma, phrala, ke pel posledni vremi zumavela o dushmano te nakhel. Tume ginin ke me amborim pe varesosko rom, phenav var pe varesosko manush, ke amborim athadjila varekon de kurko, de dui, de trin, ai me pe lende phenav kadea djela. O Del janel ke nich. Me kamav numa te sikavav tumenge so phenel o Sfânto Duho ando Timotios 4, verso 1. Ke nai kako so tume diklen o beng hai ke rimosardas al khangerea, no. Akana tomnas te len pe kadala djeli, a o Del kamel tut te preperil tu. Tu amborim nai tu kan te ashunes ke kai san zajento busy cha buchasa, sar pastoro, vor ke san pastoro kai trais ande lumni, ai chi biris te ashunes, trais ando mas, ai chi biris te ashunes ka Del, pa muro mui del tusa duma djes. O Sfânto Duho, ando anav le Isusosko. Hai phenel tuke ke andel posledni vremi, kadeas te zumavel o dushmano te del ande sa l khangerea. Pal manush kai klichin pe andel ministerurea, kai nai ordina, kai chi janen, kai si dilarde, athade, hohamne, te del o traio la lumneako andre. Hai Biblia mothol, kon kerdjola freno ko lega la lumneasa, kerdjol dushmano le Devlesa. E duito, kamel te thol doktrini, mai but doktrini, mai but sicharimata hurde, kai mazon pel chache, ai zumavel te del andre. So trubul tu te keres, te shai aves tu zuralo? Phenav tuke so trubul te keres. Trubul te aves ande ek struktura, sar pastoro, kai mai si tusa varekon, kai lel sama kata e khangeri. Sar ek phral mai phuro, phral kai janel tutar mai but. Trubul tu ek fundamento lasho, sar sas lende kata apostolo Paulus. Ek fundamento si o Kristo, leski vorba, hai doktrina katal apostle hai prophets. Kodo si o fundamento. Trubul tek zuralo fundamento, ai kodo bushol sicharimo. Anda kodo kade importance, pralale, o sicharimo. Le manush kai zumaven o sicharimo te den rigate, e shkola te den rigate, zumaven te vazden khera, kangera, desa bare, desa shukar, mishto. Numa bi fundamentosko, ai kote kai nai fundamento zuralo, sa kakala djeli so del ame varnung o Svinto Duho, kas te aven ande l posledni vremi, vushoros te avel le manushenge, te nakhen kada hohaimasa, athaimasa, dilarimasa, te ankalaven manushen avri anda chacho pachamo, ke nai kodol manush so keren, o beng palal ai leske duhurea thon kado drom te keren. Ai te phendea o Svinto Duho ke kado von si te zumaven te keren, shave siguro ke si te zumaven te keren. Numa te phenela o Del, mai anglal te vazdel o Del pastoron, kai vazden le kangera po fundamento la doktrinako, la vorbako, po fundamento ke janen so si o dilarimo, ai so si o chachimo, po fundamento kai janen sar si e doktrina, e vuji, e chachi, e pure 100 pe 100, kodola dui djeli den tu kai chi zor ta biris tu o angelo la kangereako kai san, kai san o messenger kai anes katar o Del, ai vi o protector kai firis la kangerea, kai san o pastuho le bakreorango kai les sama, atunchi si tu kai chi zor ke phenel chi rivdis le nasules, chi meklan le te den andre, dan pogor save si l ministerurea l chache, ai dan pogor vi save si l xoamne te des le rigate. Eta kado trubul te avel yekhe pastoros, phralale. Te avel les wisdom, te avel les kamimo, ma te avel les vi troma, te shai kerel kado. Jav tumenca mai angle. Kamav te phenav tumenge katar line von kada zor. Jan manca ando Akto, varikon te ramola tele Akto, Acts, Apostelgeschichte 20. Jan manca, mangav ma tumende, phralale, jinavav tumenca, ai pachav ke o Svinto Duho si te kerel buchi kal pastorea kai si te ashunen kado, 20-to, Akto 20, Apostelgeschichte 20, las ame de kata 26. Kote ramol kada, o Paulus phenel, kana putrda kada kangeri ando Efesus, phenel eta kada, pa skurto vremea, musa sas te gatol peski buchi kote ai te jaltar, kerdak pastor meeting, dikhen, pale aliaren le strukturi, trubul ame pastor meeting, si te maladjivas le pastoronca ferdi. Katka ramol akharda l pastoron rigate kata kangeri, sar kako programa kana rigate si l servitoronge, hai phenel le servitoronge ta kada. Anda kodo me sim marturo, phenel, ji pe kado djes, ke me chi sim doshalo, ai kanikasko rat chi avela pe ma, ke me phendem tumenge, ai chi terdjilem, intrego skepimasko plano, intrego doktrina, phenel, de kata A ji ka Z kamel te mothol. De kata alfa ji ka omega. De anda gor ji ando gor, sa e doktrina phendem tumenge. Anda kodo halava muro vas, ai chi perela dosh pe mande, phenel o Paulus. Dikh che responsabilite aliarel o Paulus, ek pastoro te na phenela sa o chachimo l manushenge, numa kotora, var kotor, responsible si te ashel te pochinel lengo rat angla Del. Sar shai len pastorea ferdi kotora, e? Adjes jal ek prichomo, kai prichon le manush ferdi, sa okej san, savoro mishto san, savoro svintsome san, savoro bahtale san, len katar o Del, len katar o Del, len katar o Del, nai musai te mai plachan le Devles, nai musai te mai roden, nai musai te mai mangen, ke vujam gata sa linen, tume linen, tume linen, tume san zupa, tume san lashe, tume san bahtale, sa mishto, sa mishto, sa mishto. Kado si ferdi kotor anda e Biblia, chaches phenel o Del ke sa mishto sas kerdo, ke svintsome sam, jutime sam, zurale sam, hai sa das ame. Numa ande Biblia mai mothol but kaver kotora, kai del ame warning, arakhen tume, arakhen tume, arakhen tume. Mai si kaver kotora kai mothol, len sama, len sama, len sama. Mai si aver thana kai phenel roden te plachan le Devles, roden e voia le Devleski, roden te beshen le Devlesa. Mai si aver thana kai mothol te beshena ande ma kai si kondisioni. Muro bakriora ashunen muro glaso, ai len pe pala mande. Kon rivdila ji ando gor, te mai rakhava pachamo. Kala sisa kondisioni. Eta kai kadala? Kado si intrego vorba phenes le manušenge. Na dopaš so plačal le manušen, aj so kamen le manuš te ašunen. Ka tu či si te ašes responsible anda lengo trajo tu angla Del. Phen intrego čačimo, sar phenel o Paulus ando 20-to Apostelgeschichte, Akto 27, a o 28-to verso phenel kada, anda kodo len sama korkoro pe tumende. Dik, le sama korkoro tutar. But pastoruria džinaven e Biblia te džinaven la romenge. But pastoruria keren e buči te sikaven le avrenge. But pastoruria roden te žanen te žutin le avren. Ma kamav te phenav tuke, e pervo džela naj te žutis avres, naj te pričos avreske, e pervo džela phenel le tutar sama. Phravar tu tut, ha maj anglal tu, sičiv tu. Kanuni manuš mothon pe sostar pastoria te džanas, kamen sa me sruncomo. Apo sar tu sar pastoro kames te sičares le avren, ali tu korkoro či kames te sičos? Pastoruria mangen te avel le 100, 150, 200, 300 roma ande khangeri, aj te sičaren le. Mišto kada te žutil lengo Del. Ma von korkoro či kamen te sičon. Pe kado maren pe, pe kado či mangen škola, pe kado či mangen konik te sičaren le. No e Biblia phenel le tu maj anglal pala tute. Atunči phenel, ando 28-to, len sama pe tumende, atunči pe sa le bakriora, pe sa e khangeri, pe kodea khangeri kaj thodea tume o Svinto Duho le Devlesko, te len latar sama. Te len latar sama, te phravaren la, te phiraven la, ke o Del čhindea la le Kristoske ratesa. Dik, e khangeri si le Devleski. A o Del thol tut, tu sama te les kata e khangeri. Tu phenes akana, sar šaj lav me sama kata e khangeri? Dav la te hal, pričov lake ke laši la, ke svinto la, ke pačivali la, ke pozitiv la. Ma e vorba katka kaj phenel arakh la khangerea, le sama la khangerea, phirav le bakrioran, gardin le, či phenel feri te phravares le, kate mothol vi te sastiares le, a phenel maj bari vorba. Te arakhes le katar uf. But pastoruria kodo či keren, phenav tumenge sostar. Ke von či žanen kon si o ruf. Phenav tumenge akana soste. Von roden le ruves avri, avreal te avel. A o ruf žanes kaj lo? Andre ande khangeri. Ke o ruf, phenel o Yesus, aj phenel akanaš katka o Paulus, avel garado, vušarado ando bakro. Ande morči le bakreski avel. Ande morči kristianoski. Ande morči member khangereako. Ande morči servitoroski, pastoroski, bakroro, aj Del andre. Kote tut o pastoro čačo, trubul te avel tu wisdom, trubul te avel tu dikhimo duhosko, trubul te avel tu komuniona le Yesusosa. Na so dikhen če jakha te deskris, ma so sungal čo nakh. Meazol bakro, ma sungal khandel, ruf. Trubul te prinžares leske pasurea. Trubul te prinžares ke o ruf rigatelo, korkoro, izolimelo. Trubul te aliares so hal. Ke o ruf hal vareso kaver, a o bakro hal vareso kaver. Trubul te aliares kana tu o pastoro boldes tu, aj či dikhes sar vo lel rigate peske manušen, aj rimol le. O ruf hal le bakrioran, o hohamno servitoro či hal le te nakhavel le, ma rimol le, dilarel le, pupuil pe lenca pa pastoro, pupuil pe lenca pa e khangeri, pupuil pe lenca pal pričomata, pal doktrini, šudel lenge doktrini, šudel lenge vorbi, kaj naj malade ande vorba le Devleski. Thol influ pe lende, aj marel lenge ando šoro, ke vo lo ande ministerio. Phenel me sim sičaritori, me sim profeto, me sim pastoro, me sim servitoro. Ma borim na kada de vorta, numa athaimasa, ame le pastorea, ame le servitorea, ame le profetikurea. Aj thol lenge ando šoro kodo. Kana tu či lesa sama. Anda kodo phenel o Paulus, ando 29-to, ke me žanav, kana me duruvava tumendar, kana me žava tar tumendar, pala mande den le ruf. Den le ruf pel bakrora, haj či lena sama pe lende. Ke maškar tumende si te vuščen manuš. Maškar tumende, dikes, o ruf maškaral lo, maškar amende. Kaj si te anen doktrini amboldine, te šaj crden manušen maj buten pala lende, disciplura te avel le. Dikes kate ramol pale, vorta jasno divano. Si te mangen te crden, na te akharen, ke l xoxamne ministerura či akharen manušen, crden manušen athaimasa, dilarimasa, xoxaimasa, doktrinenca kaj plačan le manušen, te crden manušen pala peste, maren pe andal disciplura, andal manuš kon žal lenca, maren pe te thon diakonura, kandidatura, te bušol ke si le but manuš kaj si pala lende. Haj dikh so mothol. Le doktrini sučime si te anen. Na xoxamne, len sama ke xoxaimo, strazon prinžares les kata čačimo. Numa katka ramol amboldine dželi. Dželi kaj naj A, B, C, numa C, B, D, A. Amboldine, hamin le vorbi. Var vorbi ande šeres te thon le, bolden. Sa la vorbasa keren buči, numa naj vorta Reihenfolge, naj o ABC, amboldines, sučimes, garades, uni vorbi vazden maj opre, uni maj tele. Haj kote phenel, del o ruf ande khangeri. Adžes kamav te phenav tuke, muro phral, kaj san servitoro, pastoro, so phenel e vorba le Devleski. Aj pe kodo ašav tusa pe adžes. Te arakasa ka kadala vremea, ka linia časura sim, zumavav te lav maj lašo connection. Numa či kamav te mekav tu ande kadala vorbi. Phenav tuke sostar. Ke o Jezus del tusa duma, kaj phirel maškar peske khangerea. Haj leske khangerea si efta memelea phendea. Sostar phenel memeli? De tu gindo ke či del duma vo kote pa e memeli sar ame kaj žanas e memeli akana. Ke memeli sar žanas la ame akana, tomna de 1000 brš kerdela kadea. E memeli pe kodea vremea sas ande jekh sar tijarici, sar заварной, sar čajniko sas kerdo, anda i čik, aj sas la jekh muj, opre sas o šoro puterdo grapuca, haj kanoro kaj les le vastes aj phiraves kodea memeli. Aj šorelas pe vuloj andre, aj voj phabolas. Lampa kerelas, vedžarea kerelas. Ma katka ramol, le memelea, kodola čarore, kodola zavarnoica, kola, kameas ola sar čajnikuco cnoro, ande čik kerde, katka mothol sumnakune sas. Von sas čačes ande čik kerde, numa katka phenel lenge sumnakune le. E khangeri kaj si andal manuš kerde, phuveake, ande čik kerde, ande le jakha le Devleske si e khangeri, haj le khangerea, sumnakune. Jekh andal maj šukar buča, jekh andal maj vuže buča, jekh andal maj drago dželi, jekh andal maj valoro, maj varto džela so šaj avel. Phendea o Del ke leski si e khangeri. Makar te ke sas le khangerea ande kadale iftan problemurea, svakonea jekha sas la varesosko pharimo e problemo. Numa ande le jakha le Devleske si e khangeri sumnakuni, kuči, varto, ke počindea la peske ratesa. Haj sako manuš, sako rom, sako romni, pa e khangere romani dav duma akana, kaj pačan ando Jezus haj le born again, ande le Devleske jakha le diamanturea, juvelurea, vareso kuči. Haj tu kaj san pastoro, aj servitoro, aj thodea tu o Del, akhardea tu o Sfânto Duho te le sama pe leski khangeri kaj čhindea la vo kaj leske la sumnakuni. Tu gindis ke tu naj musaj te žanes, naj musaj te sičos, naj musaj te has tu, naj musaj te pravardžos tu, naj musaj te starais tu. Dosta te malaves palal manuš, dosta te bušos ke san kamlo, aj san lašo, dosta te keres tuke tu gindo, haj pe kodo keres kompromiso, haj phenes kako či phenav te na dukhavel le, kako či phenav te na rimol le, kako či terdžarav kakale manušes, var kako me korko či žanav, kamav te phenav tuke vareso, diskvalificis tu ande le jakha le Devleske. Ke o Del či thol kasave pastoron kaj či len sama katar leski khangeri. O Del thol pastoron, kai leren pe ande pesko ilo pastuhurea. E Biblia phenel, pale ka kadea khangere ando Efesus, ando Timoteus 3:1: Kon mangel te avel servitoro, pastoro, predikatoro, rašai, mangel ek šukar buči, ek bari buči, kon mangel, kon kamel, kai si ando ilo phagol te kerel kodea buči. Kes kodea džela si ilesa, trubul te keres la, phrala. Hai vi kana keres la, jekh sas les kontra pe kodea khangeri. Hai phenel: Hasardean čo pervo kamimo. Kijin tu hai ambolde palpale. Kamav te phenav tuke, phrala, vareso. Sa kukula dželi phendem ke trubul te sičos e struktura la khangereaki, sar del o Del tusa duma. Trubul te sičos ke šaj del o Del pa vreste tusa duma, sar del tusa kana pa mande, sar dea kole khangereansa duma pa Johannes, šaj del tusa duma, sar dea le Paulosa duma pa jekh Hananias, ke nai musai baro ženo te avel. Ma o Del del duma vresa, te del duma tusa, hai tu trubul te aves kapablo te šunes, te putres če kan. Hai o Del del tusa duma, amborim varekai meklean, dean zeja ka Jezus, kaj vorba. Amborim varekai darajlean anda či buči. Amborim varekai či žanes sar si l ministerurea kerde. Hai da kaj škola, sičo anda e vorba le Devleski. Svako džes te putrav kado programo ka linea časurea, hai da kaj škola. Si te das tusa duma pal ministerurea, sar phenel lengo Del ke le, sar meazon, sar si lengo profile. Si te das tumensa duma sar si l čače ministerurea, hai sar si vel hohamne ministerurea. Musai kado te keras na so sas, var so si, so si te avel, ke o Svinto Duho klir phendea, ke o dušmano si te zumavel kal pačamas ke manuš te del, hai te ankalavel le anda pačamo athaimasa, hohaimasa mit Verführung, hai hohamne doktrini. Tu ande kola duj dželi trubul zor te zureavos, phrala, kai san servitoro hai pastoro, kado phenel tuke o Del. Či lesa tu pala kado, phendea ando khangeri kata Efesa, či čergai, či memeli, si te perel tele. Te firil tu o Del, te arakhel tu o Del. Me mangav tuke, rudži ma tuke, pastorona, servitorona, predikatorona. Hai tume l kristianurea rudžin mansa anda kadala žene. Te del tu o Del kan puterde, hai jakha puterde. Te aves kasavo zuralo, sar kola servitorea anda Efesus. Te na mekes hohamne doktrini te den ande khangeri, hai te na mekes hohamne ministerurea te den ande khangeri. Ma te avel tu zor Devleski, te des le rigate, te thos tu sar ek vudar, te dureares le sar ek le ruves, ke o Paulus phendea, sode me sim, či pašon le ruv. Dikhes? Kana si ek čačo ministero, phendea, sode me sim, či pašon le ruv. Kana me žav atar si te dandaren tume, ke maškar tumende le. Ma sode me sim. Kote kai si čače ministerurea, le ruv le dilearimasa ande l ministerurea, hai la doktrinasa, či pašon pašal khangerea, kana si manuš čačo ministero maklo, kai žanel e vorba le Devleski. Ke po fundamento lo vazdino. No manglemas te kerel o Del anda tute e čergai ande lesko vas. E čergai ande lesko vas, kai phiravel tu, thol tu sar vo kamel, sičarel tu anda peski vorba. Mekav tume ži akana, ando anav le Isusosko, te svincol o Del sa l predikatoron kai san akana upral, sa l pastoron te svincol tume o Del, sa l diakonon hai le kandidaton. Hai vi tumen phralale, phejale, kai san e khangeri le Devleski, kai la leske kadea de kuč sar ek lihtažo, phenel, sumnakuno, memeli sumnakuni, kai či phabol po thav, numa phabol po vuloi le Svintone Duhosko. Te kerel o Del o Svinto, peske čačimasa akana, kadala džes te del o Del ek revival, ek Erweckung, te žuvindil de neves la khangerea pala kado koronavirus. Sar pherelas pe kodo zavarnoi, kodo čajnikuco, kai phabolas atunči sar lampa, sar pherelas pe les anda vuloi, opral kai sas e grapuca, pherelas anda vuloi, kadea te pherel tume adžes o Del anda vuloi, hai te del pa tumaro muj e gloria, o luvudimo, o barimo le Devlesko. Ke tume san e sumnakuni khangeri le Devleski, kai la leske drago. Anda kodo, phralale, thol ma o Del te dav duma servitoronsa, pastoronsa, kon lel tumendar sama, kon phiravel tume ande buče le Devleski, ke kodola manuš trubul te aven tumare pastuhurea, hai na tumare ruv, tumare pastuhurea. Mekav tume Devlesa, te svincol tume o Del o žuvindo, dikhen, please, ke ande duj kotora kerdem kado video, ke šinžilem ek data anda e lajna, traden kal pastorea, kal servitorurea, hai dikhas ame tegara ka linea časurea sa kadea, hai o pastoro Laci ando programo lo Bris International, žana hai šunen e vorba le Devleski. O Del te svincol tume, ačhen Devlesa.